नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, एस पी अकॅडमीमध्ये तुम्हा सर्वांचं स्वागत आहे. तुम्ही अजूनपर्यंत आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा, म्हणजे येणाऱ्या सर्व नवीन व्हिडिओचे नोटिफिकेशन तुम्हाला वेळेत मिळत राहतील. हॅलो फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व द पॉइंटर्स ऑफ युनिट नंबर 3.3 इको फ्रेंडली सेलिब्रेशन्स. विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 6वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 3.3 इको फ्रेंडली सेलिब्रेशन्स म्हणजेच पर्यावरण पोषक उत्सव या पाठाचा स्वाध्याय अभ्यासणार आहोत. चला तर मित्रांनो, आपल्या आजच्या सेशनला सुरुवात करूयात. क्वेश्चन नंबर 1, गेस द मीनिंग ऑफ. पुढील शब्दांचे अर्थ ओळखा. शब्द आहेत अमेझिंग, सेलिब्रेटेड, क्रॅकर्स आणि पेपर लँटर्न. अमेझिंग मीन्स व्हेरी सरप्रायझिंग, म्हणजे आश्चर्यकारक. सेलिब्रेटेड मीन्स एन्जॉयड अ स्पेशल इव्हेंट ऑर अ फेस्टिवल, म्हणजे साजरा केला. क्रॅकर्स मीन्स स्मॉल फायरवर्क्स दॅट एक्सप्लोड विथ अ लाऊड नॉईस, म्हणजे फटाके. अँड पेपर लँटर्न मीन्स अ लँटर्न मेड ऑफ पेपर, कागदापासून तयार केलेला कंदील. क्वेश्चन नंबर 2, लिस्ट द इम्पॉर्टंट पॉइंट्स फ्रॉम ईच पॅराग्राफ ऑफ द लेटर. पत्रातील प्रत्येक परिच्छेदातील महत्त्वाच्या मुद्द्यांची यादी करा. आन्सर, पॅराग्राफ 1, सेलिब्रेशन ऑफ इको फ्रेंडली गणेश उत्सव इन अमेरिका. पॅराग्राफ 2, प्लॅनिंग ऑफ इको फ्रेंडली दिवाळी without crackers and enjoying traditional snacks. Paragraph 3, preparation of paper lantern and making a model of Fort Raigad. Paragraph 4, invitation to cousin to come to India. Paragraph 5, celebration of Thanksgiving and Halloween in the US. And paragraph 6, regards and love. Question number 3, list the festivals we celebrate, any 5, and the important parts of their celebration. आपण साजरा करीत असलेल्या कोणत्याही 5 सणांची यादी करा व त्यांच्या उत्सवातील महत्त्वाचे भाग लिहा. आपण उदाहरण म्हणून 2 सणांची माहिती पाहणार आहोत. यातील पहिला सण आहे गणेश उत्सव. आन्सर, ब्रिंगिंग ऑफ गणेश आयडॉल ॲट होम, पूजा अँड आरतीज, प्रिपरेशन ऑफ मोदक्स, सेलिब्रेशन कंटिन्यूज फॉर 5 to 10 days, गौरी पूजा, इमर्शन ऑफ गणेश आयडॉल इन लेक्स, rivers and sea, etc. The second festival is Holi, celebrated on Phalgun Purnima. Stand a silk cotton tree, arrange firewood and dry grass hay around it. At night, set fire to it. People worship fire and offer flowers and coconuts. The next day, people splash color and colored water on one another. Lots of fun and joy during this Rang Panchami. Next question number 4, Quix the Teacher as shown on page number 40. पान नंबर 40 वरती दाखवल्याप्रमाणे शिक्षकांना प्रश्न विचारावेत. यू मे ॲड द फॉलोइंग क्वेश्चन्स टू युअर क्विज. तुमच्या प्रश्नमंजुषेत पुढील प्रकारच्या प्रश्नांचा समावेश करावा. हाऊ डू वी से कंदील इन इंग्लिश, किंवा हाऊ डू वी से दिवा इन इंग्लिश. आन्सर, कंदील मीन्स लँटर्न अँड दिवा मीन्स लॅम्प. सेकंड क्वेश्चन, व्हॉट इज द डिफरन्स बिटवीन हँडसम अँड ब्युटिफुल. आन्सर, वी यूज हँडसम विथ बॉय अँड ब्युटिफुल with girl. Next question,
what is the opposite of strong? Or what is the opposite of big? Answer: the opposite of strong is weak, and the opposite of big is small. Question number 5. Discuss the following. पुढील चर्चा करा. Question A. Which festivals do we celebrate on a large scale? आपण कोणते सण मोठ्या प्रमाणात साजरे करतो? Answer: We celebrate Diwali, Ganesh Utsav, Holi, Dashera and Makar Sankranti on a large scale. Next question. Choose any one festival and decide which part of the festival are eco-friendly and which are not eco-friendly. कोणताही एक सण किंवा उत्सव निवडा आणि त्यातील कोणता भाग पर्यावरण पोषक आहे आणि कोणता भाग पर्यावरण पोषक नाही हे ठरवा. Answer: We choose Diwali. Eco-friendly parts: traditional snacks, earthen lamps, drawing rangoli with organic colors, wearing new clothes, and worship and greetings. Not eco-friendly parts: use of crackers and fireworks, use of plastic bags, lot of use of electricity for decoration. Next question. Question C. What can we do to celebrate festivals in an eco-friendly way? पर्यावरण पोषक पद्धतीने आपले सण साजरे करण्याकरता आपण काय करू शकतो? Answer: Create awareness, avoid use of plastic bags, use natural resources like food, water and electricity carefully, etc. Question number 6. Think of modern festival and new ways of celebrating it. आधुनिक सणांचा किंवा उत्सवांचा आणि ते साजरे करण्याच्या नवीन पद्धतींचा विचार करा. फॉर एक्झाम्पल, अ रीडिंग फेस्टिवल. Answer: How to celebrate it in a new way. Arrange reading for fun and knowledge programs. Collect good books for reading. Read loudly poems, stories, travelogues, biographies, etc. or their parts before students or people. Stress on the importance of reading. Exhibit good and variety of books or magazines, etc. Encourage mobile library. Diet Day Festival, Health Care Festival, Clean Village Festival, Farmers Day Festival इत्यादी नवीन सणाबद्दलच्या नवीन पद्धती विद्यार्थ्यांनी आपल्या वहीत लिहायच्या आहेत. नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 7. रीड द फॉलोइंग सेंटेन्सेस. We are going to make a beautiful paper lantern at home. Second sentence. I am going to make a model of Fort Raigad. Note that the phrase we are going to, I am going to show future plans. We are going to, I am going to हे शब्दसमूह भविष्यातील योजना किंवा बेत दर्शवतात हे लक्षात ठेवा. Complete the following sentences meaningfully. वरील वाक्याच्या आधारे पुढील वाक्ये अर्थपूर्णरित्या पूर्ण करा. First sentence. Our teacher is going to. Answer: Our teacher is going to retire soon. Next sentence. My father is going to. Answer: My father is going to bring a car. Last sentence. My grandmother is going to. Answer: My grandmother is going to tell a story. मित्रांनो, हे लक्षात ठेवा की गोइंग टू चा उपयोग विल या अर्थाने केला जातो. भविष्यकाळात आपण करणाऱ्या गोष्टींचा उल्लेख गोइंग टू प्लस मूळ क्रियापद अशा रचनेने करता येतो. नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 8. राइट अ लेटर टू युअर फ्रेंड और कझिन
यूजिंग द फॉलोइंग फॉर्मॅट. पुढील आराखडा वापरून तुमच्या मित्राला किंवा चुलत भावाला पत्र लिहा. पुढच्या रिकाम्या जागा तुम्हाला भरायच्या आहेत. डेट 10th December 2020. प्लेस कोल्हापूर. माय डिअर रमेश, हाय or hello. Thanks for your letter. I received your letter. It was nice to know that you have won the inter-class cricket final. Please tell me the exciting moments of the match. We are planning to visit an orphanage here. We are also going to give the orphans new clothes and sweets. You know my friends Pritam and Vaidehi. They are going to join my computer class. When you come here, we will visit some interesting places in Kolhapur. How are Kaka and Kaki? Give my regards to them and love to Chotu and Bubbly. Yours lovingly, Sandeep. अशा प्रकारे विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इयत्ता 6वी इंग्रजी विषयातील युनिट नंबर 3.3 इको फ्रेंडली सेलिब्रेशन्स या पाठाचा स्वाध्याय अभ्यासलेला आहे. तुम्हाला व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक करा, शेअर करा आणि आपल्या चॅनलला अजून सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करा. आज आपण इथंच थांबूयात. जय हिंद, जय महाराष्ट्र.